স্যার, বাড়িতে চলে গেলে বাড়িতে আগুন লাগিয়ে দিবে, স্যার, অত্যাচার করবে, স্যার। আপনার হাতে আমরা আর নির্যাতিত হতে পারবো না। Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe ba tini ni update hwnkha khe tini direct duita news cover khainai. O news duita duita no hai khe ba Bangladesh o je gotna gotwi tongmani oboni twi no o news duita duita ah jagani no cover khainai tini. First puila hwnkhe Bangladesh o jeta hai khe ba je condition hamya wngwi tei ah jaga o Hindu Christian hinwi twma borok hai khe ba thuruksa jati rok bai hai khe ba sasti rijak tongmani haino hai chini Tiprasa hai khe ba Tiprajwk bwrwi rokno bo onek tei hai khe ba borok bo kosto manwi tongkha. Aboni bisingtwi borok nije hai khe ba video khaisa khe tei Tripura rogo tei Tripura ni borokno onek tei hambai ribo rwbai tei hai khe ba chwngno belai khe tei support khaimani bagwi hinwi sakha. Chini Tiprajwk bwrwi ah jaga o Bangladesh ni hwnkhe bo o kok samani o clip no norok kisasa nai naidi. Ni Bangladesh ni Tripura borok rokno nok aswk support khaino, tarpore aswk nongni oi janga tachono phaidi hinwi invite khaio. To ang kolpona bo khaijiya, thik tongo nok support khaino sio, but ang ekdom believe khaijiya de nok aswk chwngno support khaino hinwi. To are khaioi future daio bo nokni oi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk tei kaisa next news salainai, tei kaisa next news wngkha Bangladesh ni je hai khe ba wansa rok tei chini Tripura o da biyang area o jani hamna naitokha. Bisi bak chwng biyang area tei hap abo chwng aswk kaham khe saimaya kho. Joto jaga no hai khe ba Bharat ha tei Tripura rogo onek tei habwi tongma bo chwng nukjago. Hwnkhe ah side tei biyang side tei jani bo hapna nangkha kaisa video hai khe ba belai kheno tei viral wngjak tei wansa rok 1-2 hajar ni se phano kwbangma tei hai khe ba twima twi khai khe ba par wngwi tongphaikha tei Bharat ha kotor hai khe ba hapnani bagwi ah jagani bisingo hai khe ba chini Tripura ni hai khe ba montri Doctor Manik Saha bo sairajak wansa rokni bagwi Tripura hai khe ba tei jaga kwrwi borokno tei hai khe ba jaga tardi hinwi aboni bisingo tei o BSF rogo tei o wansa rokno hai khe ba Bangladesh ni borok rok je mane yang Tripura phainai nai tongnai rokno tei onek kasukha tei hai khe ba mane khe yang ta phaidi hinwi sakha ta abo kunu ainno kwrwi hinwi omo Tripura da tei biyang area o chwng o masa confirm khe saimaya. Tobo o norok video no o mampli no norok kisasa nai naidi. Hambai norok jotono no. Tei kaisa kok sana muchungo norok omo hai tei hai khe ba important important video no khe norok twsa nailaiya langpang video khe nailaiya o video no norok please share khaidi, nwng share khaima baino tei masa nok nukhungni borok bo tei nugwi nai saimanai nwng thung. Hambai norok jotono no, Tiprasa ayuk lok thung. শোনেন, আপনারা শোনেন। আপনারা শোনেন। আচ্ছা, আমি যেটা বলতেছি আপনারা শোনেন। বাংলা বোঝেন তো সবাই? এখন মনে করেন আপনাদের যে সমস্যাগুলো, সেটা তো সবাই জানে, আমরাও জানি। জানি তো? তা এখন মনে করেন যে আপনারা এসছেন, একটা আলোচনার ব্যাপার আছে, তাই না? এইভাবে তো আর একটা সমস্যার সমাধান হতে পারে না। বা আপনাদের আমরা চাইলে গেটের ভিতরে নিয়ে যেতে পারি না। এই শোনো, এই শোনো। এই চুপ করো। আমার একটা, শোনো, আপনারা শোনেন না, মাঝখানে চিল্লা হাল্লা করে তো লাভ হবে না। শোনেন, এই যে আপনারা যে সমস্যা নিয়ে এসছেন, এটা ওই যে পুরা এই যে পৃথিবীতে জানে, জানে তো? এখন মনে করেন এটা একটা আলোচনার ব্যাপার আছে, এবং সেই আলোচনা হবে, তারপরে আপনাদের কি সুরক্ষা আছে কি না আছে সেটা আমরাও দেখব। এবং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে আমাদের স্যাররা যে এসছেন, ঠিক আছে, এই যে অনেক বড় বড় অফিসার এসছেন, কথা বলতেছেন। এখন আপনারা যদি বলেন যে এখনই আমাদের ভিতরে ঢোকাতে হবে গেট খুলে, সেটা কি সম্ভব বলুন তো? তাহলে তা আমরা আমাদের তরফ থেকে আমি রিকোয়েস্ট করতেছি, আমাদের সাহেব রিকোয়েস্ট করতেছে, আর আপনারা তো বুঝতে পারছেন যে শোনে, আমার আগে কথাগুলো শোনেন। যেহেতু স্যার বাংলা বলতে পারে না, ঠিক আছে, সুতরাং আমি স্যারের তরফ থেকে বাংলায় বলতেছি, আপনারা শোনেন। তো আপনাদের যে সমস্যাগুলো, ঠিক আছে, সেটা আলোচনার মাধ্যমে সমাধান হবে। তা আমরা আমাদের তরফ থেকে রিকোয়েস্ট করতেছি, হ্যাঁ, আপনারা চলে যান। সেটা আজকেই তো 1 ঘন্টা বা 2 ঘন্টার মধ্যে সমস্যার সমাধান হতে পারে না, পারে কি? তাহলে আমরা স্যার, বাইরে চলে গেলে বাইরে আগুন লাগিয়ে দিবে, স্যার, অত্যাচার করবে, স্যার। আমি হাতে আমরা আর নির্যাতিত হতে পারবো না। আমরা জানি। ব্যাপারটা হচ্ছে এই জিনিসগুলো আমরাও বুঝতেছি, স্যাররাও বুঝতেছে। আচ্ছা, এই ভিডিওতে কি ফায়দা আছে? কিছু ফায়দা আছে কি? আমি তোমার সাথে বাত করতে হবে, তুমি ভিডিও আচ্ছা, শোনেন, এই আমাদের স্যার যেটা বলতেছে, ঠিক আছে? আচ্ছা, শোনেন। আরে, কথা শোনো ইয়ার। ভাই। সাংবাদিক কই? इंडिया से न्यूज़ करेगा तो बांग्लादेश का न्यूज़ नहीं करेगा। আচ্ছা, শোনেন, যেটা হচ্ছে আমাদের স্যারদের সঙ্গে আপনাদের যে স্যার আছে, তাদের আলোচনা হয়েছে, যেটা স্যার আমি এখন বললেন আর কি, ঠিক আছে? আর আপনাদের যে সমস্যা ওনারা শুনবেন এবং ওরা ওখান থেকে যে মেসেজটা দিয়েছে, মানে খবরটা দিয়েছে, সেটা আপনাদের যেতে বললো এবং আপনাদের যে আছেন, যে দায়িত্ববান লোক আছেন, ব্যক্তি আছেন, তাদের সঙ্গে আলোচনা করবেন। আবার নির্যাতন।